Prezidente CCTL hateten tarifa Estadus Unidus Amérika bele sai oportunidade ba Timor, hodi atrai investidór sira mai investe iha Timor-Leste. Iha inísiu fulan Abríl tinan ne'e, Prezidente Donald Trump aplika tarifa ba nasaun hotu iha mundu, no desizaun ne'e afeta ekonomia mundiál, inklui Timor-Leste. Maske nune'e, iha programa Grande Entrevista GMN, Prezidente CCITL, Jorge Manuel de Araújo Serrano hateten, tarifa 10% ne'ebé Amérika aplika mai Timor-Leste bele sai oportunidade ba investimentu. Timor-Leste, ha'u hanoin ita hetan 10%, fó ba ita-nia situasaun agora ne'e, ohin foin esplika, terus ba ita situasaun ne'e todan, mezmu ke ita seidauk iha. Tanba ita ne'e kompara Austrália mós 10%, Singapura 10%, i ASEAN ne'e, Filipinas 17, depois Malázia kala 24 ida, depois restu ne'e Indonézia 32, depois boot ne'e parese Kamboja 49. 10 ne'e mak mínimu. 10 mak mínimu, sin. Sin. Ne'ebé ita ne'e mezmu ke 10, ita kompara hanesan ho Singapura, ho Austrália, ita todan. Tapi agora, ita bele haree, iha ne'e vantajen sira. Agora ita la hatene. Gerra ekonómika ne'e, tarifa ne'e, to'o bainhira. Tanba ita haree agora país barak mós halo negosiasaun. Japaun halo aprosimasaun, tanba nia indústria automotiva, indústria automotiva ne'e, boot ba Amérika, nia halo ona negosiasaun. I refere katak ne'e jogu ke lokat negosiasaun kala. Agora, se karik mak ba vantajen ba Timor-Leste, mas se karik ida-ne'e mak ho períodu ida definitivu naruk. Refere katak tirando Singapura, Austrália, Timor-Leste vantajen ida mós, atu, por ezemplu, Indonézia, bele uza mós Timor-Leste hanesan fatin tanba Indonézia, ninia esporta boot ba Indonézia mak níkel, i depois vestuáriu ho kalsadus, hatais ho roupa, ou sapatus ho roupas. Ne'e tinan-tinan sira esporta o valór 2 bilhões de dólares ba Amérika. Se ida-ne'e mak sira sente katak, oh, Timor-Leste alternativa ida, ne'e ita bele uza Timor-Leste nia 10% ne'e, husi 32 ba 10 ne'e, diferensa boot. Korretu. Sira bele investe ne'e, ne'e vantajen ida. Maibé ita mós labele haluha. Austrália mós oferese kondisoens, Singapura oferese kondisoens. Ita haree vantajen, desvantajen, ne'e? Ita la dehan felizmente, ita la iha sasán importante. Ne'e infelizmente, la'ós felizmente. Maibé prontu, ita bele uza meiu ida-ne'e, ho ita-nia polítika be, diplomasia ne'ebé mak di'ak, ita-nia polítika sira halo. Ita bele uza meius ne'e atu atrai investimentu ruma iha ne'e. Para depois husi ne'e sira hasai produtu ba liur ho Timor 10% ne'e. Mas agora pergunta mak ne'e. Será que definitivu ona ba tempu hira? Tanba ne'e provoka para negosiasaun. Ita haree agora komesa loke negosiasaun kan. La dehan katak ne'e, mak ne'e ona, ha'u lakohi ko'alia mai negosiasaun. Ita hatene atu atinje objetivu ne'e sé, mas ne'e loke ba mundu hotu, mas sasaran ne'e sé ita hatene hela, ne'e? Ita akompaña, ne'e? Agora se seluk hakarak negosia, ne'ebé ego lakohi negosia, entaun nia sasaran mai ida-ne'ebá loos. Ita haree katak ne'e, drama dehan ita nia emprezáriu. Nia emprezáriu boot ida, nia iha kapitál sufisiente, nia la sá. Entaun nia hatene, i antes nia hola desizaun ne'e mós, ha'u fiar katak nia la hola mesak, nia haree ona, observa ona mundu atu hanesan. Mas governu hatete, impaktu ba dolar iha. Maibé nia hakarak uluk haree interese Estadus Unidus Amérika nian. Ne'ebé, ita dehan gerra ekonómika ida agora, ita haree took nia ending ne'e seperti apa. Ne'ebé ita haree agora, mundu agora ne'e la di'ak ida, ita ko'alia ekonomia la di'ak ida. Iha fatin barak, porque felizmente ba ha'u tanba iha ligasaun ho Kámara Komérsiu liu iha ASEAN. Entaun ita, iha grupu ita troka informasaun, saida mak akontese mós iha ASEAN de'it, saida mak akontese. Kamboja, oportunidade nia 49% nia boot. Nia haree Timor bele sai sobre, epá, ita muda ita-nia nasaun ba Timor 10% bele bá. Vietnam, Laos, sira-ne'e boot mak ne'e, Kamboja, iha be, iha ASEAN ne'e boot mak Kamboja, Laos, Vietnam. Depois tun mai, ki'ik liu mak Indonézia, ou Filipina mak 17. I ita Singapura 10. Ne'ebé atu ko'alia, Timor-Leste, hanesan ohin señór hatete. Ita dala barak, ita kan haree kámbiu dolar ne'e, ita haree ba rupiah. Korretu. Oi, rupiah monu nao. Ita tenke haree hanesan ohin ne'e, ita haree ba kámbiu ne'e ba kompara ho pound sterling, ho euro, no mós saida ne'e, ho dolar Singapura rasik, dolar Australia rasik ne'e ita haree ne'e. Ne'ebé ita, ha'u hanoin katak impaktu diretu agora la iha. Ita até importa sama barak. Maibé se ita haree ba longu prazu, ita mós presiza haree katak iha gerra ida-ne'e, iha funu ekonómiku ne'e, vantajen saida ba fó ba Timor. Saida mak bele uza. Nune'e mós, Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes, aseita no apresia kapasidade Prezidente CCI-TL ho haree oportunidade. Ha'u gosta señór Prezidente ninia pontu de vista, tanba ida-ne'e mak setór privadu duni. Ba ita, ita labele haree husi aspetu negativu de'it, ita tenke haree husi ninia aspetu pozitivu. Ita ne'ebé ke hetan de'it 10%, ita bele sai destinasaun ba investimentu sira ne'ebé ke agora daudaun iha nasaun sira ne'ebé ke hetan tarif boot. Hanesan Cambodia, Vietnam, even Indonézia também. Maibé ita tenke prepara ita ninia an. Ida-ne'e maka ita bolu dehan upside risk, benefísiu husi tarif ne'ebé ke fó, Trump aplika ba mundu tomak ne'e. Ne'ebé agora kestaun mak ne'e, halo oinsá para ita bele prepara ita ninia an didi'ak hodi atrai ema sira-ne'e bele mai. Investidór sira-ne'e bele mai hodi investe ita ninia rai, atu nune'e bele hetan benefísiu tarif 10% ne'e hodi asesu ba merkadu be Amérika ninian. Maibé, risku ida tan mak ne'e, ho, por ezemplu, agora Xina ho Amérika ne'ebé ke agora xoke malu, ou hanesan kuaze tarif ne'e maka, por ezemplu, la rezolve, ne'e ita bele hatete dehan, teknikamente sira labele halo ona fa'an ona sasán ba malu. Entaun, por ezemplu, Xina nian, sasán ne'ebé ke uluk fa'an ba Amérika, nia tenke buka fali merkadu seluk hodi bá fa'an. Ita mós bele sai tiha fatin ne'ebé ke, fatin destinasaun ba ninia produtu ne'ebé ke nia prodús. Bainhira Trump anunsia tarifa iha loron 4 fulan Abríl liubá, Timor-Leste hamutuk ho Austrália no Singapura mak persentajen ki'ik liu entre nasaun sira hotu, enkuantu iha Sudeste Aziátiku, Kamboja mak persentajen aas liu no atualmente iha nivel globál, Xina mak aas liu ho 145%. Ekipa kobertura, GMN.